Binikolida hos nam Ostertanz sotzigen gert, dann sigg ich lieber nix so. Gek Sari, red koan Schmarrn. Hinter Unterhosen sieht man wenigstens meine Oberschenkel und es san Bier Hirsel drin. Übertreib net. Jetzt wieder net so viel saufen am Ostertanz. Ja, mir haben aa Wasser da. Ja, das sagst du allweil und dann hast du wieder en Sechsen. Ja, diesmal nur zwo halbe und dann trink ich en Spezi, okay? Berti, saufi, saufi. Yeah, Ostertanz! Das wird unser Nachteil. Burm, auf en unvergesslichen Ostertanz. Prost! Alter. Scheiße. Elotrans. Ah, Alter, Scheiße, da ist der Mann auf dem Scheißhaus. Ah, zefix, das waren doch mehr wie zwo halbe gestern. Ja. Ich hab mei Zahnbürschtel vergessen. Soll ich dir meine leihen? Aber mindestens 2 bis 3 Minuten. Ah, aber die reicht auch. Sorry, du musst dir mal e Zahnseide hernehmen. Hey, es wird schon gesucht. 1 Minute. Also bei uns herin, da putzt man sich die Zähne 2 Minuten. Scheiße, ich putz meine Zähne kurz. Ich glaub, der Xaver hat gestern den letzten Wurschtelburger aufgefressen. Hey, und mit Ismaninger gesoßt. Die letzte Stecksemmel gehört alle an Griller. Aber die haben Zwiebeln drauf. Prost drauf, wer hat die Stecksemmel gefressen? So, liebe Kinder, ich vom Burschenverein Ordnungsamt sag euch mal, was passiert, wenn man die letzte Stecksemmel frisst. Nimm das, du Stecksemmelfresser! Hast du jetzt so Servus? Nein, geh schon. Och, oha. Leonhard, um 9:30 ist Ostermontagfrühstück. Ich bin allweil noch in Kirraum. Ostertanz, geil! Psst, ist das Scheißen? Wer von euch hat den letzten Wurschtelburger gegessen? Sorry, sorry, das war ich. Wow, krasse Zahnbürschtel. Feel it. Ostertanz in Kirraum. Oh yeah.